Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd oleme jõudnud Lääne-Nigula kiriku juurde. Tere tulemast Lääne-Nigula Püha Nikolause kogudusse ja kirikusse. See kirik on ehitatud 13. sajandi keskpaiku, aga see paik on tunduvalt vanem. 1992. aasta kaevamised siin kirikuaias tõid esile enne ristiusu aegseid leide. See tähendab seda, et vana puukirik oli tõenäoliselt ehitatud siia püha hiie paiga peale, nii nagu mujalgi Eestis kirikud on pühade paikade kohta ehitatud. Aga see hoone on püsinud aastasajandit kuni 1809. aastani, kus toimus suur tulekahju, milles kiriku hoone hävines, jäid seinad püsti. Ja pärast seda 1816. aastal on kirik taastatud ja sellest ajast on need pingid ja kiriku interjöör. Ennem oli siin ühe võlviline kirik, olid aknad, olid paaris kitsad aknad. Need taastamise käigus ilmselt rajati suuremaks ja laiemaks, et kirikus oleks rohkem valgust. Ja 1882. aastal on toimunud ka suurem remont. Siis ehitati kirikule koorirõdu ja toimus ka kiriku tõenäoliselt torni kiivri ehitus või remont. Kui me 90. aastate keskpaiku taastasime kiriku torni või õiti katsime selle vaskplekiga, siis torni muna seest leidsime kiriku lehe, mis oli pärit 1882. aastast. Kirikus on orel 1926. aastal ehitatud samuti Terkmanni orel. Terkmann on Nõva päritoluga orelimeister, Eesti nime järgi Targamaa. Ja Terkmanni oreleid on Eestis mitmel pool Tallinnas ja siin Läänemaal. Orel on täiesti kasutus korras olnud ja töötab tänase päevani. Seisan ühe huvitava altari ees, nimelt pärast kiriku hävimist taastati ka altar. Ja see altar on ehitatud Peterburis arhitekt Sigismundi poolt 1823. aastal. Ja altari maalid on kinkinud kohalik mõisnik Aderkas. Ülemine maal kujutab Kristus ülestõusmist surnuist ja alumisel maalil Leonardo da Vinci tuntud pühaõhtu söömaaja koopia. Kirikus tornis on ka kaks kella, mis on kingitus. Üks kell on kingitus talupoegade poolt, teine mõisnike poolt ja kasutusel olev kell on praegu tõenäoliselt talupoegade kingitus, kuna teine kell vajab remonti. Kogudusse kuulub umbes 1300 ristitud liiget, kellest 20% umbes on maksumaksjaid, kes majanduslikud kogudust toetavad. Koguduse jaoks on ka väga oluline koostöö sõpruskogudustega, kelle abiga on tehtud ka viimane suurem remont siin kirikus. Nimelt Raahe kogudus ehitas kirikus keskküttesüsteemi. Meil on kirik ka talvel köetav. Sõpruskogudusi meil on Saksamaal ja Rootsis ja Soomes ja ka Eestis Kuressaare
Laurentiuse ja Räpina Mikaeli kogudus, kelledega me suhtleme ja üksteist meeles peame. Kogudus on ka missionäridele toetav kogudus. Missionärid Anu ja Juha Väliaho, Joel ja Signe Reinaru ja perekond Borsardit Hongkongis on meie kogudusele igapühapäevased eestpalve teemad. Kiriku kõige vanem säilinud osa võiks olla portaal, mis on algsest kivikirikust alles jäänud, üle elanud siis tulekahjud ja kõik sellised aastasajandid. Ja on pärit keskaegsest altarist, puitaltarist kolm figuuri Tallinna Niguliste kirikus, nimelt Nikolaus, Maaria, Jeesus lapsega ja evangelist Johannes. Neid käime vaatamas oma kiriku väärtusi, käime vaatamas Tallinna Niguliste kiriku muuseumi saalis. Aga kirik on avatud ja külalised on alati siin oodatud.